Cierra los ojos, cierra los ojos, cierra los ojos, cierra los ojos. Hoy ganamos. Vamos a ganar. ¡Para la pelota, flaco! ¡Parala! Llegó el día del partido que todos estábamos esperando. Silencio, apague eso. El país entero está pendiente de ustedes. No podemos defraudarlos. Así es, señor. El equipo titular, bueno, ya saben, es el de siempre. El único cambio es que en este partido vas a jugar vos. ¿Me estás oyendo? Sí, vos. Vos que siempre le pedís al equipo cosas imposibles desde la comodidad de un sofá. Vos que nunca has pisado un campo de fútbol profesional. Hoy quiero que seas nuestro delantero titular. Pero al primer error, te vas. A partir de este momento, te podemos llamar, yo diría, matador. Y más te vale que actúes como tal. Vamos, matador. Vamos, por la gloria. Vamos, tú puedes. Vamos. ¿Preparado? Ya sabe, con toda o sale, papá, sale. Matador, busca la pelota. Esa es, matador. Por la izquierda, tocala. Esa es. Por la izquierda, matador. Matador, ¿a quién, hermano? ¿A quién? No te quedes parado. Sube, matador, sube. Vamos. Ahora sí, matador. Tuya. Estás solo. Vamos. ¡Falta, pues! ¡Falta! Está bien, matador, está bien. Vamos arriba, con toda. Vamos. Abre los ojos y escoge si quieres cobrar el tiro libre o quieres ir a cabecear. Golazo, matador, te ganaste la titular, ¡qué golazo! Te lo dije, matador, te lo dije. Vos tenés mucho talento, sos un crack.